Bèl bonswè, manmay ka gadé nou alè Zouk Télévision. Mèsi dè risivwè nou lakay zòt. Bèl bonswè, Nicole. Bèl bonswè tout moun. Zòt wè kè tout simenn-tala, mwen pa ka bay ni an ti dité, ni ayen. Mwen ka mété an jen paskè kòm i pòkò la di an dé enfòmasion ban nou, mé sé pa grav, nou ké gadé wè ki manniè nou ka bay an ti dité oswè-a. Alò, sé vré kè nou wè lé diféran parkou, nou pa wè tout, en. Nou kay palé osi dé pri, paskè pati an Chin, koté ankò? Ozétazini. Masédwàn, Woumani. Woumani. É la osi, donk, lè ou ka alé Woumani, ou ka palé kréyòl ou, épi yo ka kouté. Wi, mwen ka di tèks mwen an fransé, an kréyòl, épi yo ka tradui an woumen. Dayè, mwen ni an liv ki sòti laba-a. Osi. Sé an liv, Arc-en-ciel l'espoir, yo tradui an woumen, épi yo pibliyé'y laba-a. Alò, ki manniè yo ka chwazi, sé ou ki ka di yo, bon, non, vo mié pran tala ki tala, oubien sé yo menm ka désidé? Ah non, yo désidé. Yo désidé, donk sé li? Wè, sé sa. Yo tradui an woumen. Wè, wè. Donk, sa vé di kè pétèt anlo ti Matinitjé isi-a pa konnèt Pannèv, ni anlo Matinitjé pa konnèt ayen di sa ou matjé, mé lé ti Woumen sav kè Annick, Nicole Cage, ki pa koté Matinik, ében, mi sé sa i ékri. Mé wi, sa ou lé fè. Sa byen dwèt. Sa byen dwèt, sa byen dwèt, sa bèl. Ben wi, sé pa mal la. Donk, ben, mon Dieu. Épi, donk, nou ké palé dè pri, mé avan sa, avan nou palé dè pri, nou ké fè an ti rètou an aryè asou yonndé ti foto. Alò, Manuela ké, sé konplis mwen, en, dan zafè foto-a. Donk, Manuela ké ladjé an prèmié foto. Ah, la, sé Salvador. Dézièm fwa mwen alé festival poézi Salvador. Lanné-tala, sé té 2017, sé té omaj a Monseigneur Roméo. Nou ni an plas Monseigneur Roméo, Fodfrans, wè, douvan la katédral. Sé an évèk, en, ki té désidé angajé kò'y épi lé pli pòv. Épi la réprésion, pa sipòté la hiérarchie, légliz katolik pa sipòté an prèt révolisionè, kwa. Ka vini fè kwa. Voilà, donk yo asasiné'y. Donk sé té an omaj, sa té ka fè 100 lanné kè yo té asasiné'y. Wè. Bien, sa sé té yonn. Alò, an lòt. Mé non, 100 lanné, non. Plis ki sa. Mwens. Mwens ki sa. Mwens, yo tjwé'y an 60, dan lé zanné 70, kon sa, wè, dan lé zanné 70. Wè. Alò, la foto, voilà, isi-a, sé... Isi-a, mwen épi Kamau Brathwaite, sé an mapipi litérati Karayib, powèt angajé osi, moun Barbad. É mwen té trè fiè di jwenn li, di bokanté épi i enmen poézi mwen, épi i monté Filao lanné pasé. Lanné pasé. Wè. Kamau Brathwaite. Wè, sé manmay pa koté Barbad. Yeah. Alé, an lòt foto souvni ki ké palé nou. Isi-a, sé Sen-Marten Book Fair, chak lanné, dépi 2006, mwen kwè, mwen ka pati Sen-Marten, ni an salon di liv ki, an menm tan, sé an mini festival. Épi Max Ripon ki la épi mwen, nou sé lé dé pli zansien, sétadi kè Max koumansé avan mwen, mé nou sé konsi sé paren épi marenn festival-la. Épi la, akoté nou, i ni Man Simone Schwarz-Bart. É donk, sé dé moman enpòtan, en, nou ka jwenn épi manmay Lakarayib, épi manmay lòt bò osi pou... An fèt, sa ouvè ba tout manmay, épi tonbé anlè dé mapipi matjè kon sa, sé an plis, sa ka ramenné. Nou kay adan lézékòl, nou kay jwenn sé manmay-la, man ka animé atélié ékriti, et cetera. Sé dé bèl moman chak lanné. Dé moman chak lanné. Dépi dé lanné, nou ka fè'y an virtièl, malérèzman. Wi, malérèzman. Wè, wè. Sa ké rivé. Alé, an lòt souvni, Manuela? Ah, misié, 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 misié. Sé misié Claude Bourgainville ki fè foto-tala. Man pa sav, an jou, i anni balansé sa anlè Facebook, épi man ka wè. Man ka di, mé sé mwen. Wi, sé an omaj a misié Mauvois, Georges Mauvois, ki kité nou, i ni apéprè dé lanné. Wè. Épi man té ka, man pa sonjé sa man té ka di, mé antouka, antouka, i té ka bon an fason pétèt de faire les choses, hein. Paske connaissant cet homme sage. Ah wè, épi i sòti, apré sa, i sòti, yo té ka li èkstrè, té ni komédien ki té ka li èkstrè Le Merisier, ki sòti apré lanmò'y. Apré lanmò'y, wi. Wè, wè. An lòt foto souvni, Manuela? I dwèt rété pou sa ou montré mwen an. Isi-a, man Bénin, épi minis de la Kilti, man ka ofè'y an liv mwen, man kwè sé Dèyè pawòl sé lanmou, piske i té an bileng, fransé, kréyòl. Épi dèyè minis-la, yo ka wè misié Tidjani Serpos, ki sé, a lépòk, ki té direktè jénéral adjwen de l'UNESCO. É sé li ki òganizé la route de l'esclavage, Ouidah, épi l'UNESCO. Wè. É donk, ou té ka patisipé? Wè, mwen té la dan Salon international des poètes écrivains francophones. Dakò. Foto souvenir. Ah, sa. É la. Bon, foto-tala, man batizé'y Parfois les rêves deviennent réalité, piske, épi, atann, Angela Davis, ès ou ka imajiné an jou ke jwenn Angela Davis, sé l'Union des femmes ki té envité Angela Davis. Yo té ba mwen la posibilité di di an tèks man té matjé dé ou twa lanné avan sa, man té matjé ba'y. Épi sé an bagay trè spésial, ou la ka di an tèks ba Angela Davis, épi la, i ka kouté'w, épi, ah wè, sa sé imortalisation totale. Absoliman. Man ka pansé ke le swa, lè ou ka rantré kay ou, ah, man pa dòmi, man pa dòmi. J'y étais. É donk la, sa sé lè ou té ka ba tèks-la. Absoliman, absoliman. Wè, sété vréman. É sa té ka fèt Matinik, en? Wi, wi, wi. Sé sa. Sa ka fèt dé lanné, Union des femmes té envité, épi, voilà. Alé, an lòt souvenir, fò nou gadé si ti lèspri ka fonksioné bien toujou. Ah, sa sé an konférans man ba lanné pasé, Paris. Donk, man fè an fòmasion, fòmatè-a té kriyé sa conférencière atypique, en, sé misié Eddy Francis ki té fè fòmasion-an. Épi a la fen, té ni an, voilà, an konférans épi anlo gran coach entènasional, té ni Man Sabrina Rentin, et cetera. Épi voilà, man ba konférans mwen anlè tèm lajwa. Man té matjé an konférans par-delà, man oubliyé tit-la, mé au cœur de la tristesse, le diamant de la joie. Sé sa, le diamant de la joie, paske pou mwen, sé té atravè èkspérians mwen, montré ke menm si tristès-la la, ben, lè ou gadé, lè ou fè lantouni, ou pou trouvé an bagay ki méyè andidan'y. Absoliman. An ti limiè ka pwonmné an tjèk pa. Wè. Alé, Manuela. Ah, sa sé... Man pa ka bien wè sé kisa, mé bon. Sa sé an gwo bidim. Ba, 900 paj. An gwo bidim. Sé tèz doktora mwen, Patricia Gros-Désir Conflon matjé anlè travay mwen. 900 paj, en? 900 paj. Dayè, Raphaël Convieux, ki té prézidan jiri-a, i di lè i wè sa, i mandé an bouwèt pou chayé sa. Pou chayé sa alé an biwo'y. Paske man ka sipozé ke i ni ti pwa'y, en? Ah wè, i ni pwa'y, i ni pwa'y, mé ou ka imajiné, sé, voilà, madanm-lan désidé fè, matjé anlè sa ou ja fè. Wè, wè. É mwen alé adan soutenans-la, sé té an moman asé partikilié. Wè, wè. Ès i pa mantjé an virgil? Ah, mé ou sav, jik jòdi, mwen poko rivé. Mwen ka sipozé ou poko fini. Ou asou ki niméwo paj? Non, mé mwen ka pran'y konsa, mwen ka, voilà, sé sa, sé sa. Épi mwen ka di, délè, pou mwen, mwen ka li bagay anlè an lòt moun. Sé sa, wè. Alò ou ni di mal a imajiné ke sé di ou sa ka palé, kwa. Ah wè, sé... Mais c'était moi. 900 pages, c'est quand même... Wè, sé té an bèl... I travay, i travay, i travay, i travay. É jiri-a rikonnèt valè travay-la. Sé sirtou sa. Wè. É ou menm, lè i prézanté sa, ou réyèlman ritrouvé kò'w atravè tou sa i té ka di? Wi, mé délè ou ka trouvé osi bagay ou pa té menm sav ou té ni. Bagay ou pa menm sav ou té, ou kapab de... Voilà, donk sé dé bagay ki séré. Sé vréman an analiz pwofon. Absoliman. Sé trè partikilié. Manuela? Isi-a, mwen épi, alò, Claude Césaire, José Zébina, Pipo Burdi, prèmié konsè yo fè, sé té Téat Minisipal, anfen, Téat Aimé Césaire. Sé apré sa yo kriyé kò yo Alé Liwon, le trio Alé Liwon. Épi yo fè mwen lonè, sé Pipo Burdi envité mwen pou di an tèks. É mwen té trè fiè. Té douvan an piblik, an piblik matinitjé ki, sé té an 2008, mwen kwè. Donk, épi apré sa, mwen koumansé, mwen kontinié travay épi yo, épi sé yo ki té ka akonpagné mwen pou... pou alé kontinié di dé tèks. Donk, sé dé moman enpòtan, en, Absoliman. Lè ou ka fè sa, le piblik souvan ka ni an échanj épi piblik-la pandan ou ka li tèks-la, sé dé tèks pafwa ke yo konnèt ou dé bagay kon sa? Ében, délè, sé moun-lan ka mandé sèten tèks. Mwen toujou sipri, mé sé an moman, éfèktivman, kominyon, an moman zié ka palé, é silans ka palé, é, wè, sé dé moman mwen enmen anlo. Sé dé moman ki fò. An lot ti foto, Manuela? Alors ça, c'est la militante. Oui, parce que pour la liberté des Caribéens dans la Caraïbe, c'est ça. Dayè, ou di nou sa, pétèt ni dé jou di sa, ke menm lè sé ich ou a té ka pann déwò, paske, alé, nou ké goumen, é la osi, souvan, dan dé manifestasion, yo ka wè'w osi. Wi, paske ou adan an péyi, ni dé bagay ka fèt, donk, lè man pé, man pé pa toujou, en, mé dé solidarité, ni dé prézans ki enpòtan. Absoliman, wè. Ou pa enmen yo krazé lé pli piti, en. Mé mwen sav koté mwen sòti. Donk, wè. Ni dé bagay ka jennen'w anlo adan fonksionnman Matinik? Ben wi, fòséman. Fòséman. É konba, sé osi an konba tou lé jou, en. Ben, ni dé konba déja, sèten foto, yo ka wè prèmié manifestasion, pa ègzanp, kont lépandaj aérien. Ében, kisa ki fèt? Sé Simon Lisa David, mwen kwè, ki kriyé moun vini, épi fétwou, épi kaswòl, épi bagay pou fè dézòd bò lapréfèkti. Nou alé, épi sé ofiramézi kon sa. É sé diféran komité-a fèt, kwa. Isi, sé té apré lanmò George Floyd, apré asasina George Floyd. Wè, wè, wè. Donk, sé, voilà, la lutte contre l'épandage, klòdékòn, sa sé dé bagay ki pé pa fè lenpas. Ki ka konsèné nou a 100 %. A 100 %, wè, wè. É la, mé sé sa, ében, voilà, nou la, épi Imaniyé, Dalila Daniel, et cetera. Épi Lisa David, tout sa, épi voilà, fétwou nou, épi kaswòl nou pou nou fè dézòd kont lépandaj aérien. Wè, wè, wè. Sé moun, pafwa ni dé moun ki ka di, mé kisa yo ka fè épi sa, mé yo pa santi senbolik-la ki ka véyikilé a, mésaj-la ki pou fè pasé a. Wè, wè, pou yo, sé folklorik. Mé mésaj-la ni pou pasé. Fok, donk, sé a nou osi di trouvé, di envanté osi dot manniè, dot manniè milité, dot manniè. Pies militan, pies manifestasion pa janmen fèt an silans lakay nèg. Ah, sa. Donk, ou oblijé trouvé an bagay pou fè bri, pou di ke nou la. Nou la. Eske sé dot foto, la? Ah wi. La, sé té an bel manifestasion osi. Wè, sé té an manifestasion kont lomofobi. Sé sa. Dayè, mwen la épi ich mwen, paske sa ka konsèné nou osi. Libèté, chak moun-lan ni an dwa viv lavi, viv seksyalité'y, jan i lé. I lib. I lib. Sé sa yo di. Donk nou lib. Chak moun-lan ni dwa. Sé tou? Pa ni dot? Wi? Ah, la, sa sé té spektak Parole pour l'aimer, mwen té fè périod des Anses d'Arlet. Épi mwen té ni dé envité. Donk lé mizisien, sé té Mario Mas, Pipo Biodi, José Zebina, Dominique Moutoussamy. Wi. Épi mwen té envité Papa Slam épi Imelda. Wi. Pou yo té ba an pawol, chanté, et cetera. Sé té an bel moman osi. Wè, i ni dé artis ki kouran ka pasé mié, ni an kominikasion ki méyè ant zot, lézot ka jwenn. Oblijé, oblijé, sirtou ke, ben, sé pa, bon, mwen, sé teks mwen ka fè, é menm lè sé chanté, donk fok ni an bagay ki ka pasé, fok ni an kouran ki ka pasé, fok moun-lan, donk, délè sa ka fet konsa, délè sé mwen ki ka chwazi, délè, voilà, donk sé, mé toujou ni anlo, anlo chalè, anlo, fok ni sa. Anlo vivans. Épi respé. Je suis d'île, sé osi an teks ke ou matjé. Wi. Wi, i adan an rekèy powèm yo ka kriyé Carrefour des errances. I sòti an bileng, fransé, anglé, mwen pibliyé an koédision, Cimarron Ediprod épi Livre ouvert du Cameroun, Milim, é donk teks-tala sòti adan. É donk, ki vé di, piske ou di an duo épi an édition du Cameroun, ki vé di ke la osi, lé ti manmay le Cameroun, lé granmoun le Cameroun, ka li Nicole Cage. Mé wi. É ke Matinik, pétet, yo poko menm li prèmié paj-la. Sa ki vini, en, man ka espéré ke... Mé travay-la ka fet. Wi, travay-la ka fet, travay-la ka fet. Alò, sé asou Je suis d'île. Wi, Je suis d'île. Sé ke nou ka bout kon sa oswè-a? Mé wi. Man ka ba'w an ti dité bazilik, en. Ah, ké fè mwen di bien. Wi, sa ké fè'w di bien, piske dèmen, kon si dèmen, nou ka mété an ti graté, an bon fransé, yo ka di à la place de le poil du foie, en. Bon. Ka ba'w an ti dité. Nou ka pran lang pou dèmen? Dèmen. Pa ni pwoblem, nou ka pran lang pou dèmen. Sé déja dèmen vandrèdi, en, sé... Eh wi, i ja preske bout. É wi, paske si lot-la fè 900 paj ba'w, pétet ke nou sé an lanné pou nou fè, pou nou pé sa dékouvè Nicole Cage adan tou sa i ka fè, paske nou poko di le tiers, en, de sa ou ka fè, nou poko di. Mé nou ké éséyé gadé wè ki manniè nou ka bout sa dèmen. Disi la, man ka di zot pasé bel lannuit, nou ka pran lang pou dèmen, si Bondié lé. Moun Lakarayib, nou sé moun isi, moun Matinik kréyol, lè 100 jou nou ké mété nou doubout, anvan libèté, anvan libèté, libèté. Je suis d'île, d'elle, de nous. Nous, adeptes zélés du temple de la divine consommation. Champions de France, toutes catégories de buveurs de champagne, d'acheteurs de voitures. Nous, saisis trop rarement encore de l'éclair de la conscience. Alors, ardents, inspirés, solidaires, communions à l'appel du tambour du ralliement. Oh, puisse l'éclair faire flamme, puisse la flamme faire feu, puisse le feu embraser et ne jamais, jamais, jamais s'éteindre. Alors, je serai davantage fière d'être d'île, orgueilleuse et joyeuse d'être d'elle, ces îles désormais fécondes et maternelles de nous, ce peuple, enfin peuple. Sé moun isi, moun Lakarayib, nou sé moun isi, moun bann zil kréyol, lè 100 jou nou ké mété nou doubout, anvan libèté, anvan libèté, libèté. Est-ce toi l'aimé, est-ce toi aimée, qui nous rêva debout, debout dans le vent, et toi, au mitan de nous, soulevé par la folie rédemptrice d'un peuple, enfin lui, enfin soi, enfin nous, d'un peuple, enfin digne du plus beau de tes rêves. Est-ce toi, aimé ? Mwen sé moun isi, moun Lakarayib. Nou sé moun isi, moun bann zil kréyol. Lè 100 jou nou ké mété nou doubout, anvan libèté, anvan libèté, libèté. Nou sé moun isi,